hiliste õhtutundedeni ootab Tallinna Kaubamaja külastajat. 300 naeratust aitab kohe selgeks teha raha otstarbe. Tallinna Kaubamaja sünd kulges üsna vaevaliselt. Hoonet ehitati 5 aastat, avamine toimus 21. juulil 1960. aastal kell 7.30. Õigupoolest oleks pidanud õige sünnipäev olema isegi päev varem, et 20. Aga kuna sellel päeval kogunes niivõrd palju inimesi ümber kaubamaja ja kes olid väga-väga huvitatud sellest avamisest, siis võimud ei julgenud õigel päeval kaubamaja lahti teha ja kaubamaja siis müüjad ööbisid kogu öö majas, selleks, et järgmisel päeval siis vaikselt hoone avada, et vältida siis suurt rüselust ja tunglemist sinna. 1965. aastal läks Tallinna Kaubamaja esimesena Nõukogude Liidus üle iseteenindusele. Sellise müügivormi eeskuju saadi Soome televisioonist. Kaubamaja tegevdirektori Erki Lauguse sõnul on kaubamaja olemasolu nii väikeses riigis, nagu seda Eesti on üsna erandlik nähtus. See oli see ajastu, kus siis kuskil väga kõrgel võimukoridoris oli otsustatud, et hakatakse tegema kaubamajasid siis üle kogu selle Nõukogude Liidu ja Eesti siis pidi saama ka enda kaubamaja ja loomulikult Tallinn siis pidi olema see koht, kuhu kaubamaja tuleb. Ja tänaseks võib öelda, et võib-olla, et meie kaubamajad ongi vaata, et ühed kuulsamad, kuna väga paljudes teistes kohtades enam kaubamajasid säilinud ei olegi. Uues kaubamajas oli algselt tööl 205 müüjad. Osakondi oli kokku 27. Hetkel töötab kaubamajas lausa 10 inimest, kes on tööl olnud praktiliselt alguses peale. Rita on kaubamajas töötanud 22 aastat ja on käinud läbi erinevad osakonnad. Mulle väga meeldib see, et me oleme üksise vastu väga avatud, väga sõbralikud, kõik kolleegid on väga armsad ja toredad ja läbi aastate ma tahaks nagu öelda, et klient on ka nii palju nagu muutnud ennast, et oskab nagu ilusti tuua juba seda päikest ka sisse, et see koostöö, ütleme, teenindaja ja klient on ikkagi suurepärane.